Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq jirsawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq jirsawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu garkawv mae. Tsawrhaq yawshuif aqjox-aer pyeuflar nya ta laer aer nar, narhaq sher. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17, yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Daefpov daefpar-euq tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Kalizaq pyeuflar-euq mirnae, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Kali-euq lafkhoer jawr urlar nar, aqyawf-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawq heudawq aqjeq aermawf ta. Narhaq sher, mawrdo yawshuif ya-euq gar aermawf-eu maqngeur-a. Yawjeq majeq aerngae, nawr Kalizaq maqgeuf ngae, mawrdo yawcur pyeuf-eu, Kalizaq geuflar-awr kakhof-eu jeq ya-euq mirnae, nawr yawdzae dzae-ir-eu laer maqngeur-a. Nuinoeq nuima noeqpov-eu taef-aer muiqlar parlar-eu laer maqngeur-a. Narhaq sher, nyiq dawq tiqdawq aqjeq-anr aermawf ta. Kalizaq geuf-awr, Kalizaq kakhof-eu jeq ya-euq naeq-aer tiqpov taef-aer saflar puilar-euq aqjeq nga laer aernar, saflar parlar-eu mae. Kalizaq mawrdo khawr-eu nuinoeq nuima yawoer-euq lafkhoer saflar yawshuif ya-eu tsawrhaq mae. Aqdui kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, daefpov daefpar-euq tsawrhaq laer kur-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 3, yawhuiq 3 yawnyir 3 lafkhoer Yeqsur aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq maqdaef pov maqdaef par-euq nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq maqya mawr-a laer aer-eu mae. Kalizaq mawrdo khawr-eu nuinoeq nuima yawoer-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu, saflar yawshuif-anr dawqpae taq-awr nae taef-aer ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer hawr-eu, ghaqler-eu Kalizaq lof-aer yawdaef daefnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq saflar aqjox-aer ghae-eu ta. Nawr nawq-euq mawrdo aqjox-aer ghae-eu ta laer tiq ghaq-iq maqmaeqnaeq-eu khawf, yawgor yaw-awr khawf siqnya, yawcur yawdzae khawr-eu ghaqkhav-awr ghaqbaq-eu khawf yawqha siqnya mae. Nawr yawqha-euq nuima garkawv khawf tsaqtsaq ni siqnya mae. Laqkhaq caer-eu laq, ghawqshaq-aer ghae-eu laq, nuima ghaq anr-awr nuima ghaq baq-eu yawqhar yawqha siqnya mae. Aerkhawf, saflar-aq, mawrdo khawr-eu nuima-anr siqnya-eu awq-eu lof-aer maqawq-a. Nawr saflar-euq lafkhoer aqsurghaq te laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer jan-awr, yawqha ya khageuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq yawsanr-anr taf-eu deuq-anr khageuf-awr, maqdaef pov maqdaef par-euq tsawrhaq deuq-aq, maqkhageuf nya. Khoerdeuq-aq, aqyawf-euq gharduq-aq, aqdzawq argan-euq dawq lof-aer pyeuf-awr, aqyawfmaf garkawv khoerdeuq-anr maqghov shaw nya. Aqjeq mirnae aernar, saflar paw tserpav birpav nya-eu tsawrhaq taef-aer khoerdeuq-anr ghovshaw nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif aer-eu, myavnuiv maqmawr haw-aer naqbawr maqgaq haw-euq uqtaf, tsawrhaq-euq nuima maqnoeq keuv coer-eu jeq, Miqyaer nae aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 64 yawnyir 5, yawhuiq 64 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr jeq mr gar laqkhaq caer-eu deuq hawr-eu, nawq-euq nuikhanr pov-eu deuq-anr nawr maqngaer-a. Nawr ngamaf-anr nuima paer khawf, ngamaf iqbax mr-eu maqbyaerdzae-a. Nawr nuima paer duidui khawf, arhu banae ngamaf yawlaeq mr ka lef-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqyawf-euq yawsanr ghoe-awr, aqdui-anr heudeuq panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr povtser haw-awr, Miqyaer-anr taf-eu nafdui dui-eu jeq-anr khawf povtser dov-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-anr taf-eu garkawv aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu yawsanr maqngeur nar, aqsurghaq siqnya-eu. Khoerlof-aer durni, Miqyaer-euq yawsanr maqngeur nar, Miqyaer-anr taf-eu deuq-anr tiq ghaq-iq maqsiq nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif yawoer-anr yawmuiq-aer siqnya-awr nae taef-aer, Jarlif yawshuif-eu lafkhoer boftaq-eu jeq-anr yawmuiq-aer ghovshaw nya-eu mae. Morseq-euq saqpar saeqghawv-euq garkawv-anr nae Sanqpaq Yeqsur-anr tafler-eu garkawv aqdui-anr iqnan keuvni ghawqmya jeq maeqnaeq laf luf-eu mae. Lormav yawhuiq 15 yawnyir 4, yawhuiq 15 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Arhu nae Jarlif lafkhoer khar boftaq-euq dawq dawqtawvluf, aqdui-anr panmaeq naeq-awr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, or nya lar-awr nuima shar-eu jeq ya-euq mirnae, noeqtmq-eu jeq javlar-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 6, yawhuiq 10 yawnyir 6 lafkhoer hawsher. Aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-eu lof-aer aqdui maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf duq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf tiqpav na deuq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu lof-aer nawmaf taqtanq. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, tsawrhaq khoerdeuq nuir-awr dzaqghaq dawrghaq-eu nar, cawq tur-awr lurgha caergha byawqgha-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 6, yawhuiq 32 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf yawqnan navluf uqshawq yawnaf-aer miqdzaq-anr janpuiv-awr lawr-eu jeq lawr-eu gharduq jeqzaq deuq maqaer, cawqcawq taf-eu lawr-eu jeq lawr-eu gharduq jeqzaq deuq maqaer, aqyawfmaf yurlaf-eu mae. Aqyawfmaf bawq-iq ghae ghaq ngae, dzaqyaef dawryaef-eu uqtaf, khaqmiq sheu taf-eu mae. Aqyawfmaf tiqpav na deuq banq-awr khaqmiq sheu-eu lof-aer aqdui maqya mr-a. Aqyawfmaf khoerlof-aer mr-eu mirnae, tiqnan-euq lafkhoer taef-aer tsawrhaq 23,000 ghaq yashir-euq mae. Aqyawfmaf tiqpav na deuq tser mr haw-euq lof-aer, lawq haw-euq lof-aer, aqdui khoerlof-aer Kali-anr maqya tser mr haw, maqya lawq haw-a. Aqyawfmaf khoerlof-aer janr-euq mirnae, dofkhav-eu arlawr nae bitov-awr ghawqmyani yashir-euq mae. Aqyawfmaf tiqpav na deuq dawqghof dovdov-aer yashir-euq lof-aer, aqdui khoerlof-aer dawqghof taqdov. Aqyawfmaf dawqghof dov-euq mirnae, lavcawv-eu ghaq nae bi lavcawv-euq mae. Aqyawfmaf-anr pyeuflar-euq garkawv heudeuq dawqtawvluf, aqdui hawgeuf dzawgeuf duq pyeufni, arsaq saq-eu arnan aryamq heu-euq lafkhoer jawr-eu aqduimaf-anr yanrnya larni bisiq-eu gharduq boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif yawoer dmq lafkhoer hawngae, Morseq nae ghawv-euq saqpar saeqghawv smq pav birpav nya-eu mae. Tiqpav-aq, puka mae. Saqpar saeqghawv-euq puka-anr Irsaqleqlav tsawrhaq yawqghaq navluf uiqler bymr ler duq pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq iqbax mr-euq nar, guiqshuir-euq lawrduq-anr lar-awr, lawrnaeq saernaeq lar-eu mae. Puka teu-aq, Yeqsur bi tafsaef-euq lafyaq-anr toeqmaeq-eu arbar narsmr pyeuf-eu mae. Saqpar saeqghawv lafkhoer puka birpav taq-euq teu, teupav-aq, saqpar saeqghawv-euq lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu pav pyeuf-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Aqgeu gar aqgeu jeq jav-eu nga laer byacaevni khawf mawrlar-eu mae. Nyiq pav tiqpav-aq, jawrduq yawshawr lawf pyeuf-eu jawrduq mae. Heu-aq, saqpar saeqghawv-euq lafkhoer nyiq lawv jav-eu gar nae, pirma urler ngae, keuv baebae le-eu lawv mae. Heulawv-aq, puka lof-aer maqjir-a. Yawnyir mae. Heulawv-aq, tiqjawq khaqlo nae kharpyawr tawjawq taq-euq mae. Teumirnae, lafnyir paw-euq yawshaef maqurler nya-a. Pirma deuq cirkanq dofdav duq-anr dofdav taq-euq yawshaef baqdanae mawrnya-eu mae. Cirkanq-euq yawshaef bya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif aer-eu, aqdui Miqyaer gharduq pirma khawr-eu sanqpaq pyeuflar-awr, yawshawr jawrduq khawr-eu shawr duidui-eu jawrduq-anr Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf lafkhoer daef-awr luvlav mr-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma laer ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 28, yawhuiq 17 yawnyir 28 lafkhoer aertaq-euq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 5, yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, nawmaf khawf daefluf-eu khaqlo mae. Miqyaer nae saflar paw-euq nymr tsov-eu gar bi ymq-awr, nawmaf shawr-eu pirma geuf-awr, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae Miqyaer nuikhanr shir-eu saflar paw-euq lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq-awq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6-anr khawf, khoeruqtaf, aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq Aqda Miqyaer-euq pirma khawr-eu sanqpaq bipyeuf larni janrnaeq laf-euq mae. Yawshaef khanqsaer khawr-eu uvlanr-eu baoq li-eu maqbaw ni aqyawf janrnaeq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpav tiqpav-aq, shawr duidui-eu lawv jawrduq heulof-aq, yawshawr jawrduq lawv navmaqtser parnyir dzaeq-eu mae. Heulof-euq lafkhoer Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu dawqma sarjax banqkeuv baftaq-awr bijav-euq lawv mae. Heulof-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer taef-aer yawshaef bya-eu mae. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu nuirmanq heulof-euq lafkhoer jav-awr, aqdui heulof-euq lafkhoer aryamq ymq ngae, Miqyaer aqdui-euq dawqpae jawr-eu siqduq nya-awr, Miqyaer-euq daef-eu jeq aqdui-euq lafkhoer yoe-anr le-eu mae. Heulof-anr maqbyaer ni jawr nar, daefzir muiqlar parlar-awr, Kali-euq saevdzeuf yawshuif khanqsaer tiqtiv sair tiqtiv gorlar-eu mae. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma yawshawr mae. Nawmaf uqduq tanqnymr nymrma khoer mae laer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 17, yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aertaq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 14 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer-eu, nawmaf-euq nuima maqsar-aer taq ghae. Nawmaf Miqyaer-anr jan-awr, ngaq-anr khawf jan. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrhar yaganq mae. Jawrhar maqya lawnmr-aq maqya laer, ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a. Ngar nawmaf-euq gharduq jawrduq jawryar lafsaf ler ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jav-eu gardzaq garkawv aqjeq nga laer aernar, aqdui Miqyaer-anr maqngeur-eu yawqhar yawqha dawqpae taq-awr daef-eu heu mae. Ghawqshaq-aer ghaelar paq-aer ghae-eu jeq-aq, Kalizaq ghawqmya ghaq jeular ngae taef-aer maqngeurni, nymq-mr keuvni khawf, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr daef-eu mae. Shawr duidui-eu lawv Miqyaer-euq nuirmanq-euq arlawr-anr nae maqngeur-eu puka-anr daefluf-eu mae. Heulof-aer daef-eu gar Jarlif aer-eu, shiqshaq-euq nuikhanr laer aer-eu mae. Shiqshaq-euq nuikhanr laer aer-eu-aq, saflar paw taf-eu jeq-anr maqshar noeq-aer daef gar shiqshaq-euq nuikhanr laer khawf aermawf mae. Aqmyan maqkaq, aqdui saflar paw taf-eu jeq-anr maqnoeq keuv-aer, myav-anr mawrlar-awr lovlar-eu lof-aer taef-aer daef nar, jeqzaq lof-aer taef-aer daefluf-eu taefmae. Shiqshaq paw-euq garkawv-anr taef-aer noeqmawr ler ler-aer noeqtsov taq-euq tsawrhaq, nuisar of-eu jeq ardzaeq maqdzeur-aer, khanqlanr-awr nuima maqsar-eu jeq myaq-awr, arsaq saqlar ngae shir-eu jeq-anr tanqpaf ler-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 6, yawhuiq 8 yawnyir 6-anr hawsher. Aerkhawf, saflar paw taf-eu deuq-anr noeqtsov khawtsov taq nar, daef-eu jeq hawr-eu nuisar of nuisar ya-eu jeq ya-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 4 khawr 5, yawhuiq 10 yawnyir 4 khawr 5 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf-euq guirdeuv-eu keuka shiqshaq-anr taf-euq maqngeur. Zifdan ni jav-eu lanrlof-anr gheuka nya-eu Miqyaer-euq baoq anr-eu keuka ma. Yawqhar yawqha ciqhuiq ciqgor-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrganr-anr lavcoeq-eu yawgor yawqjeq navluf hawr-eu dawqpyaer pyaer-eu jeq-anr ngamaf pyavdzae luf-eu ma. Khoeruqtaf, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-anr bi narhaq geuf-eu ma laer aer-eu mae. Aqdui khawf, Kali-anr taf-eu tsawrhaq nar, Kali-anr jan-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu tsawrhaq nar, yawqha-euq nuinoeq nuilov-anr paf-awr, Kali-euq nuinoeq nuikhanr bi narhaq geuf-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Ngaq-euq Nawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tsiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhar luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tsiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tsiqshawr nae hageuf laf de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Dawqcar car jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq